maromo sonin go daga kunyi hakumbeni ga sahel ti fani ko esu ki hakati ganari yoga masalan tawto ga kinaya gilli khibaru beni go jamani nogonga yo lenki odi mu khore ak tageni bakari woge hakati wo da worni rew daga masalana fo be ga tel go jamani ke khibaru nga yo lenki oda masalana fo be go gilli agari fo be sugandi nawto aga politique ndebel mo be ado lenki ko tanga ga parti ke be nogonga iga politique nga wur mo be ageni parti ke be ga ter nga IFP agir sa nga docteur Mohamed Wul Maulud Maga yo wage wona kunyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo wage amatu tusuru wankiliere woga maslana fo be ngo soni gang xbaru fo be ga jamane xbaru xaram xbaru election xbare len ko rankriya comment ke nyime oran cross ke kusino no nga politique ndeber allo politique gilka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin maremu ndaka sukuni bane su ti togondi jamu demba angara tinde be rondi kengani wa geli kambiren ke garo politique ndi lawayti ni politique nga nda saria timanda parce que nke wari ngani politique ndi kenni ken agani kebe kenni hadamare men angana ni jamane di jamane ke ga terene kilubenu kamma wa adagan ngani anka anna ngari mogo kitai an cimma wundi andanya nga dunga wala nga dunga anga de mana jamane ke aga yimeran kitai nga aga sabati ni yarebe bo ka oganati politique nyani koy soronga simana mo kebe lenki nanti parti nu nyana di na loke parti wala leke parti adi nke parti hana be ngarona di kenni ke UFP ani parti hana be ngarona di ngara di sini kati kenga ameniro ame sado kato kenga laqeni politique ndiga mendi nti mo ngar hobe kini hobe ganyana jamane no di nyako no ka mani parti sudi to munyani parti ni gono wade anani birenu yigana gollu dabari activité so no tubab ngati gebe activité dabari ni ngatawe ni ya ka heti ngani kum parti sero ngandi gana ni ogara me faamu hinu nyogoni la way dira way terene kenki le kama ka na luk parti ni medie man na nya parti ncherenga keni a jopé UFA ken xabe gani anya sine ke biga xindi 2018 quelques qasu honu avant kemadalo ko da wala sima andale ya yo mani sigi jamane ke fakka ngene kemero fo parti gaire angari UFA bana sugandi bon ntukandi ndenga nda sima o dema konno nandalla fonne bon wani peut-être mari munga kubinu gama dema suivene wallahi hakli gantadi ndande mu émission nyugo dabari yere woga giri élection nu benu ga dabari ya une année 2 ans nda ken jabi ka toujours nganam ko tubabu na fofilla anto fo bono dini awa hakli mpoje to munya no jamane ke kameru halle parti nu ngabe nyani ka ogana hay jamane be oma dangi millionu nakati sere ke parti su bo finalement wani ni tum ayogo agana siru ayogo vraiment rantay parce que parti ngada soro nyatri ndi ra jamanya nyatri bon apo parti ngabe gani atago gelli simo nyogo kama ko yaga munda jamane ke ina mara kilube nu kama kenya nda parti nu ku fata hata bakami to ngunya ni parti nu kusu angani tende itina munda jamane ke yime kitay ado iga khili kebe ana développer koy sorona bire mo sere kita ka kiluku be no gi terna kata kenga kenya na parti nu wata bakam ngara wakati nyogori parce que nda wari o jamane nga kubenu ga politique ndabarni ngati kubenu ga politique ndabar aussi bien kubenu ga do hankanga ado kubenu ga ta hankandi gati wa opposition ndi ngana hay koy o jamane nga hi qoto be ga jamane kama kenni geli jamane mbire le mumbire mo nga me kama geli jamane kitayu ado kumbane ga jogor kibritini kata ore mundo o kismarunga soronga na se kunkama nga wala no kunyugo nanti nga taxunu nganta telle kay ken jaman kun jamanu nga se ngagin paklen kallenko ana koy nga wala iganya na mo be ga lingi dangan donc kenyani simmawu ndake ndabari na ntima kama mogosiri parti ku ben suga yere ili politique ko iga golnya nga geli mira ube kama kam parti ni tana adin ke yime simmawu ngatele dome Allah watu nda duwari UFP adi parti ku ben suga sikinda duwari parce que maga iga kille kebe kama ken kille bani ani
oga do osuga wurdo nyeko yebe motani ado motani ke na kanu na jamane ke nya jaman cire na nya jaman nyeko denti na nya jaman ngemunte nda wari IFP aga like ba donc Allah dindenge ndaga kay IFP yo Bakary andaga IFP bo anga tele IFP angot nanti parti ani ku sino sur koros nanti parti ke atala nambu man nam futi katne nawdo gilli election ni benegi dangi 2018 kat ku ngarni me gem participer bo ke ngar parti ke ndampundi man ke ndampu sobobu nga ñi leke parti asugana bo angatu to munyane anganati sadde angatu serenga an cuganga sererante kem bakandi nke gara kibiga nyaani sababu ngadaga IFP anya IFP sigira wi maga wala sigira yogonti maga wo nke kenga manyi chokolampo hanan ni hina iga kebe defender ni iga munda na kebe nya jamane kenya ana kilube no batu kenya kotinke maga parce que parti nga a daga yenga kane ko yaga jaman kita ga magaman kita to munya ni sorobe no gantira da kin sorobe no ga parti no gondi donc nke nci mom maga ngana ro parti di alhamdulillah Allah min ka doro to ko peut-être nka simo wi maga nyamo go nyangulu mo gonu wi maga peut-être ngana ro parti ku nga parti ke de mana aga ade mana angara ko ga tampi ke bi da gide man ga bakka gen bon sino o watu mortani gana o gana hay tarikh amalatu o gana hay parti no kusu yi dangi mo ga ma o soron cu dungi nanti quand même yefe ke ni parti ay i watu nanti so bon tam parti nyal pour na exemple le meki na ngata ngana hay nanti parti no kusu nawtu gelli kebe kuben ga toreng ma kebe suga opposition de link biro sanna muka ina giri parti ni manke nga iga kana wala iga tina da keda bar wala ke wada gun kha Mohamed Maouloud ni serai c'est vraiment là hitine anta pratiquement anta muku iga diga mbure ko yadina nanta da ke wada parce que so bon taru nyana di aga kebe munda aterne kembane kama anta dogo gabe wadi ado me jagabundi gabe wa parti nuku khirsun naga ankenta rono anta gabarono ko yo ha iti wage iti ka parti ke me démocratie tay parti ke IFP me bay iti démocratie tay parce que angana fay wul mawlu dana ita oui mais parti ngalanti en serbani ta yo ona me fam ona me fam angatu kianda si halim mawulingo parce que soronga na se meda ngane kaga lay me famu anke nga giri kebe kono kundu wakati yogori inke ga simene kundu ye IFP bani heti inke ma parti no kuzuntini ina ke mogabi ka ogana tawo ga simme hon oga mire hon angara mugun nanti parti no gondi ogati ne ko president na yitan anta sanzene seretan tato anta hoyni ko nuna a sanzene ko nuna bakai sorbe no ga parti gidi yo kasire su angara mugaga ka kenkono aka man pay parti ge halle anda fa donc maga anga munda hunnan parari anga munda nyam mo kibe anga munda nyange daga kayi kubinu ga dabarni pour ki ina dabari UFP nke wa hibane kentu ngatu hoho gama nyangya no gondi kenni kebe soron mu UFP soronga makahi isemberantonga igati o munda nyake mo goti parce que ho gabe wadi kellante tuni halle nke wa hinyo gunu konna nangani nganata nangani Mohamed Maouloud hayo ga dangi giri ke election beno sasa aga nyaka didanga ila fariko wona ntaka kama pour kada dugne nyana kadira ama dugne anga ke place be ko nan pakato anga ke place be ko nanti awano nga anta sanzena akinyi medalla ko nanti igana ugana décider nanti inta nyana setana ga jara iwanyana hayo ugana décider nanti ko election présidentielle gara dabari ike maganya ka décider tan dabari iwa kenkile bata ka ona memu gadi donc problème nga c'est pas on pouvait duga parti nanti parti bureau so na golina golle ke suna kunya kama igama hobe tera halle sere na raga nanti akenya ni khirse nga wata ona parce que angara mun ndanya khirse so nya ndauti garanya yo comment que shona que shota na ron parce que on a mulona lo élection quoi bo khanu na que shota na ron katina parce que amro ke parce que kena ganor crosi so grand parti geno ko sokra ngay so mais sokra ki agri sokra ki tinye a jupen ki pela gili election ko beni dangi jama kité badrdin du groupe ke do khadijat malik diallo kunt khana ko participer na election bo soro goni ti participer bo kenya sababu parti ke ku sino man me sokra nyane yo am pakato angati sori ngadi comme sori nga parti kutu kusudi mo hada mare mun kapenga igana kai yogonu wadu ngene kei
yogonta dungene angana hay gelli ka nogondi yogonu wa kemunda yogonta kemunda kenta kabana fami bani ke to munyani o ku sori ngo o kama kangara ko nanti sori ke giri no be ama giri no sori ke giri gelli 2013 yo asababu ni mani asababu niya iga kebkhili code koy parti opposition ku sogara me kaw meme itina hay election bi no gadda barni inan daga election nga walli maga daga election opposition kusu parti no kusu opposition ida memu nanti intatelle election anda fa igara memu nanti tatelle election donc yogonu bugu o parti kedi nanti kenga anta fotonta koy anta fotonta o ga tatelle election ane ha kumunu gadaga election nga pourtant kon daga election nga mais sous le parti daga APP daga election nga atanga tawasul i à la veille tawasul c'est à la veille qui a décidé nanti daga sabi ni kidren kara mais à la veille il décidé nanti watel pourtant résultat ma bogu Massoud ado boy jeli yime ku ngani daga do pouvoir nga nanti watel election nga ça do résultat mbilla ko imeda ko nanti ko election benu ga dabari to nguranta bakari parce que gagna mo ko makki demba donc il a to ngun kini ku benu ga madal kenni histoire tare pour te dire simplement que koy il fait ma ho dabara gamanya ado election ado opposition tu gagni ga kay igara dikibe décider kubi no anga kono nanti bedredin do kajata i groupe nga hay kenya ro prochaine IFP bureau nga nanti manci gi daga ke élection kenni bané alors que je tiens à préciser kenga gati ibe gagni IFP représenté dans le code à ken bedredin parce que Mohamed Mawlud amayere ani France ga jar donc a kinga tawe kin batu iyanda adangindi nanti opposition tatelle hoy kaw nyancha ginde na gatini ken ni ribana hompo hilandi oda wari angara no iti ken no ko iku iti birong ta ko biro iti gar réunion de bironga iku akendi klaki ikuntu no parti lan nyana anake ma election nga dangin hagamaro parti hagamaro election mu fonte oui mais to kadi demba am pakato igana tawo igati parti nga birondi nanti parti nga anta siritele election nga mais iti parti nga tele election keti kunga parti ke bedi parti ke loi nu nyantai angara bureau ke go igato c'est le bureau exécutif ado bureau politique nga no kunga na tawo digame be ganari ina hayni mena hay ina procédé élection ina hay majorité ngi be maka majorité ti itelle donc intatele pardon donc intatele ahiti kan kun yumu li wala yumu sika hay yumu karagi tant qu'ils ne sont pas égalité majorité nga ara parti intatele gen kam que ça c'est la loi du parti ahiti que serait wa imposer nanti iwa c'est là où parce que il faut qu'on a ntanga imoria parce que moi j'ai l'habitude de dire que au ganani au politique ko non au jamani surtout c'est le gabera ngana ti 1 2 3 angana politique kuni garanto ni parce qu'il faut qu'on ntanga imoria kebe suka koni aso eti tongo iganati kuni garanto yugoni effectivement ngake kono tongo yeti parce que c'est sugadi angana digamu antene antina anke ngake kono tongo na nyamaka mais tongo ngani ke parce que ngena no gonyadi parti ni loi ni nyano certain nyano kay megel safa bon donc kunya to quoi insimana on sto tele ro kenya ke sarti ke ambati tan donc yukunati non soro ma ko ke ngana dangi ke election dangin manchigi igati khadi nanti parce que ila ken digan khasa girdi 2013 khalende nanti ko yoga a boycott kenya hi danginte manda ken ciagandi angara kelli ci 2019 yan tanga ken ka ko no kali antike anga kaga na daga election nga kanta ho kita walla tajina ko kaw nyanya khagati dogi manji go ma daga lenko o daga khana khana yille tin khadu mari bari man doga daga hon pokule wona ko meda ngani bedredin adi groupe donc ke yagade angara ko kajata ana fam ke gira nyagare nyani go to de maro na ga linga maro a partikeli ngatu mo siri ngatu kibe gi kumpakel ni hotanani parce que ina politique nyada bar hotanani kumpakel anin digan kan netanga nkemaga kinin kesi mawnye ikunga intaka partikeli khaira ta kono nan tintadi comment kenya non nti kenin ke famille ndakin chaw manikam parce que ngana ni partindi Allah nte sini anga ni partindi ane parti charianta wurnan kama ankani sai antello parti sariya antello parti sariya donc dès l'instant que anga te kira antaka tele do sar parti chariya ça veut dire kana ko anga duro honkar ngaketa kinni hompa hibane hompo hilandi anda ho ko tan nanti parti khirse bani hay kane sorota nan tabata sorota nan wa no nga igalla way khirsa ko mutu kenya na kay mo ko anyana ke bi gakli congrès ni gello ko malgale so da ko nanti girgi sinenga wona munda congrès nan dabari
effectivement hay golnga Kenya kama ki commission be ga golnga kama na Kenya do hay Kenya préparé ga munda kaso ke be ga tanda décembre jaba on a au congrès d'abord ça do kinga o hay implantation nyana do wora jopa dimanche kitara dimanche danginte o hay adhésion nu ko so na li na ncha ina carte ngutu comme ça ina daga taru kuma nu ganaro partenaire daga taru ini khirsun chugandi ina hay jamaane ke o ga munda na mare mo be politique ina définissé jama parti politique nga nyana kebe anda faham o gana meñi ke nga kira bani su khalinga ne kebe anna kita et pourtant ikunna parti yari ka oda lancement dabari mo gara ke belenki non seulement imari mais i hay halle iga ojonu ndo émission ndo barani pour iga participer kama iga jarbu non parce que khado ikone gajange nya parce que non on a participé yo ka ango to serebe ngeni alayin badr ki khajinti an tot mari quoi ari yo ka khadjetu ki ado groupe gono khado kumbege khadi ifen sigini fonne quoi parti ke no non attention non on a me femme koy o gara ko mo be sarti nu nyana parti yo har sarti nyawurni kama wala sarti nyawurni kama sarti gara kibirici c'est très clair ka kenta nyana iganta participer ok har bisa kenga angano ko oui angano angina parti no mais idako parce que ngira awo jonu trinka igati ni no be nanti kunanti kajata parce que kenya ndako nanti e wa ke implantation be ga barni ikun ike maga ikun paju yeti kenti kun ngoje hota nandi kun ngoje kenga mandi ka woje ona tu wanda ga woje ande ga partin chariya tabu na rakam kana kono sura ngani ke gara iti fo be ga ku ngoje iti parti ke it eren nyan wol mawludi me ado soro gon na iga kan parti ke tere ki lembono ndi iti kuma dunye ko nya nke maga nke heti kitana yo ka ngatawe ke be lawai sede ne ke ngatu ke ngananti igana munda na hosundi parti ke di itoko parti ke no nyadi parti charianu be no ganonga ina gonyatiya to ngunga ne maga ina to ngunki ne to ngunga nti maga ina dungin nanti khenu nkeda wala ke mo gondabe ka anke nati parti charian ta wurnan kama an kawo munda honyu gontere parti de wana gollum pay ora gollum pay Allah tay hon kanunu an ile a contraire kanunu kellan tay sana yo ona raga poitana ku suganu lu bene gidangi jama nyi mank suganu lu bo xa parti ke xar candidat kat xaga candidat yi mewtu so gragna bo kenno soro ko ni nawtu gid xarjati groupe ke xaditi bo it xa participation an ko xa parti ke ite wul mo lu gna participer an ko waga lay parti ke carnet kernia go kenni sorobanu ko diga men bo kenno wala tini diga men ke anya tongo parce que mani agro election ko xagare résultat be da vraiment ar soron ko ti men ko comment voilà nawari anyi mela ko anti résultat be ga kité ala soron kati yimme pourquoi gara soron kati parce que soron da mataw kenya la kati yimme ida mataw ima siman nanti ke partir da ko résultat kita kenni hompo hibane hompo hilandi ndasima onyo gara ko yere parce que o maga mungu nanti o jamanuku ihaga munda nan tageya jaman taganto yiti ga nyeme iha munda nan tageya yawa kibikil démocratie o makinye kenga hina o ha munda onan daga kata kenya ko makinye kenga hina ku election be nga tangi o ganati o ga simmana nanti khoyi kebe bani suka daga ngaran kartun ko ngara rondi kenya mbugu kata jamane nga c'est comme ay bane femme comment non mais c'est resuka onyo gara kendiga meko yo rako onyo gara kendiga meko parce que o gana hay kebe su iga kebe le processus aga election ke gérer ne maga tele nyeme no kebe kay tunu ngara kebe ko jamani kay tunu ngara kebe ko pouvoir no opposition hanga do opposition isuni sirnu nyina dia ni dabari dome ke manyangi manda kenja babu Allah natu khameriya ko ke hadama lim para mari magu kamema da hakle nkilinga nchimena kibe ga sigi iganta dugene ido kuben ga kahadi iganya na dome c'est parce que hi khulli antima ka aganya mogomo ha ande hi khulli gantima jamani kere munyani pouvoir ke nkidi nta dome ka jamani kere munyani lantay ho kanun jamani kidangani anani ngi kunga anani kundanti ke karan donc na munda kella ga igana famu nanti opposition ke jamani nga fala budani opposition na nyadi ongol nya dome to ngunka ba khurayen kama kenga na kite bani ho gabe wadi jamani kiraga bakadi donc kurel janu e angi kono akul lengi kedangani ibe gatu khas aga sen politique kama maganya tano wa hitawo no gatinga na mari munye wa masalanga wa tintano wa honkono aga ntadi akul lengi ni nanti ko election ben ga dabir comme election ko ben ga dangi kempalle e makille bato
parce que nke nda kono nga saro ko présidentiel be garini nke ngadaga UFA kasu njatu halle élection municipale nundo législative mili nke ni candidat ni députation kaide alla ni cede ni ngatu kha parce que a ho ni maga nanti kaide ya gagner député nu nagati be mundunu nke ni ngadangi ni sikandinye kaditi ngabo anya hotanai ngatu ka kebe gadabari mais kesudi comment ngagner ina ko lago ngatu nanti ngagner mais bon so ni ka ko tinata bon alla oge kendi ngamenga ben non adiga parce que nta mpeti en général mpeti c'est comme digan mpeti ngase ne pour diamé dingo c'est parce que ngara ki ko nanda ngane akule nyi ndangane nanti ke effectivement parce que hibane ngatri dan anke lawa fahamu c'est libabi ga mo kebe anani partiri nonga ada campagne dabari nonga ko yufil ha aga mun kandidangi monna aga mun dana ndangi ko yuku fili nogondi anta yimu tammi sigindini debendi igatini watu kem parti ida campagne dabari royere wala nyike kara serin titu yimea angana terneti intaki parti akad na soronya votene parti ndangani ken hibane donc parti kebe garanke nanti agarin ke kaba dangin kem parti o watu nanti kaide sere mani maga d'abord o mani tout parti ni sere sun tan ngani kota be ni hoyu ko abon kera nanti kem parti wadi hinata kena senti politique nyana akota ngata nanti kem parti wadi ma di batu nanti kem parti wadi nga giri kara ngari yere kha ngara ga kati parti nga to sunga ndiga tawo o gase nda fahamu yenyo go kita hinyo go dinga mani ngara fahamu nda fahamu no yen nanti parce que hawo gani campagne no gondi ndo o khirise nyogo gani do me campagne nda ko nantara ngani ona hibanetu uga ke election be no gondi député nu ngamundi ni maire nu ngamundi nga hibane kintu député nu nga iya na jamane mpalle naga parce que kunga hobe ko no asanki du dudai nti tore ke ngara fahamu kebe ga dabata hay kubin ganya na opposant nu nga assemblée ke aya ni seconde ni agiro ni anta du ngene seren jugari ni no pourquoi parce que nke wari ya ganya ni na jamane ke na hinu yugun hay ni ngatu amanya so ni tuwa ngati kibe ni parfait ce n'est pas parfait encore non kha hi gabe wada ganyan ni akulen wada gannan tana kin kabe parce que an gana tanga ita nan gani ibe gana ti wa kiye mugundi ni ti kitenga an to ken tampinia hein donc motani ibe gana ti nan tanga duna su convaincre nan dik kebe gadi démocratie ni Kenya normal c'est que vraiment an tampinia parce que kota zuwa na wawal o galla ko ni nan ti o ga kibe kama hinade o makille ki do donc résultat kibe igara kini UFA aussi bien qu'une élection que présidentielle parce que qui en khawa c'est-à-dire odan khawa non parce que qu'est-ce que royan khamata 2% en khamata jamani non OK ila Kenya kino antini la Kenya kino kha odo Kenya kha odo kenta khawa pourquoi parce que non jamani ke torek ona ogada ni ko isaru bila élection de bare ona misale mutuma ne ogati no ko isorongi mala kempedi ga meeting groupe de baranga jama kibe wala ga telerni ga hunya onta ke ja khajuna sino en général sondage ndo hoju da bani al makenya est-ce kala way tinin dangani Mohamedou Mawlud gara ku meeting groupe ben dabari notamment à Nouadhibou à Nouakchott yere ana fam Tigija dans le hood a meeting groupe ngati c'est odi wari telenga non là il dangani tan anda nyoga référé ni ke jama donc ça veut dire que ogana référé kun jama bane ça veut dire déjà que résultat ki ga kini il y a quelque chose qui ne va pas ken khani tan ogana haytan jama ki ay sans parler du fait que ogara ke baga giri dangini sasa président Kurumba ko résultat ne be agari kita c'est exactement les mêmes résultats que Aziz Gara kita dans les dernières élections. Donc ça dit si golnya mogani maga atu intenya ni kha angatu angana bagan kompendi anchage alli angatu nanti ida howutu ida daga parce que amma wata taka ida daga angatu yugo fay kha est-ce que angatu be gara fay voilà donc angana di yugo fay anda tungunya ka anda ko nanti sere fay donc ko ganati yere nanti tore ke ga hankaki akebe kama makille mbatu tungunya ni parce que dalilé ngoma mais angana to dango wona ko ida nyamani walla ida mani hodde bare orante parce que on n'est pas dans ce exactement intamu no ga tabene no ko be ga bakami tanko ganta tabene ko ranta tunu mais golle ki ga nyana mo be watu nanti golle ki makille mbatu awre ke an rafen yo bakade arnyo o masal o safe fo ngeno ko gelli lenki ko ta sograni ben ga parti ngeno dankinga
ngismi dimanche dangi teke kada campagne go ni fof gatel ko soronga kaga khirne nyana soronna lo ka parti ke be soro beni ga ina iro igano ko ina kurumbago kuro kaga ten gol khore kenga bon effectivement qui terrain dimanche dangi dako ni daru mais dimanche kay jamane nanti parti ngirsunchu da meni maison de lemnun cha kan ka haseke pour ina golu ko yime ido o sympathisant ga gri nochet danti karukusu kenga kata gelli kurumba gunde nga parti no gondi kurumba gunde parce que d'abord pour kurumba gunde nga nay dabarni ko yiga khirsunchi ngunchu gandini ibinu ga ina kanango nga soro kubinu ga hedde kidi kawo kidi parti kidi kunyana kunchu gandini donc ça do obilla kinyekenga fala bodo na tu ko na parti kidi do konta parti kidi ibe kagane parti ndi antelea na parti carton kutu anna wutu e wayina annanya parti ncerenga donc ankenga droit nga maganga anga voter parti kidi no gondi donc o kana hina o haga Kenya mo gonchirondini bo wada campagne ki angunyiti Kenya ha soron pay golnyanga bo jamane ke no khunyu wadi soron joppe batunu ndo hinu nga iga hayni ga golle Kenya mo be priga kidene mare mu nga mo be iga non seulement i sensibiliser ni iga explique ni dangani pour que soron na nyimiya soron na nyimiya khadibe yerodo ke nga o gana atu keta soron be nu ga nyimi ona hay délégué na giri geli jamane no gondi ado yere yimme ma o gara soron kiri ga gillo dangani jamane palle anani golnyalle mago dinaga jamanu tana soronga kunga nari wona meni bita dantinto o iga kibe khili congrès ni wona congrès ndabari pour wona hay bureau kurumba be gata on soro be no gadi bani su sigiranga ni ragabe ado parti ke yimme a discours khoye a golnyan kilu aga golnyan kilu be no bagani pour aga tegana kata musa kakibe suga poser ne motani ya lenki pour ka politique nga ku sino be no garni ananyo watabe nay diga wo ma wa konno e bo ngari kilu ma en tout cas ga o ma go de mana jamane ke na de ma ga tele kane mo way ken golle akam yo kan ken golle c'est à dire har gango ngar kat soro be ni ga kan ka gil ray me soro ado soro kurban oda no oda gange ke walla kata motani mencho way parce que parti sere ho hedi jamane ci xallenya ka soro binu garaji me kunya khaleni parce que kunya ngol nyanga tay bon nke de hobi yimma tan ga kono kenni effectivement wona tu nanti oga kebe simana nanti batrampignani koy politique wona ragana batrampi surtout ku sonin kara wona ragana batrampi nyoma kige tegay mo gonyo ko wona tu nanti wona douane parce que lante nyini jamane ndi wa jamane ngatere kebe kamma finu ngatele mo be anki payta wona tan bo anate anki ama baganda anki titala tantade aka gana giri anka gana giranati takenti nangani make jangida no il faut qu'on anchige on angaja gajangi to munyani gajangi o mato na gume to na mikato ai kan nan chigi am pakengen kebe ke anna mundu alla wa mundu no da le parti kubenga torendi ko mangala mundu parti na ga opposition ni mais nke ni nyimeatu nke da du wari ye feno ko nyadi parce que nke wari yendi hinyo wadi awat lelen ka nke wari yen no gondi aquli kota warni o jamane ka ga killi telmonte mbatta ga telle alla gana ken kota li arno sutta wanday o gama tawai ha magari koni nanti partinu dantanto wadi kunyi gera kileke trace gelli nan dalla ka alla danya lenki agara batu parce que ga kileke be kama ngato na to ngile nyaw parce que o haga yok nyeko ye nyamunda na bangandi jamane ke yo parti ko sun kunu no yo bon ban suni khallenya itana nga sun ko mati hanke ngani ban kite nyoni juranya ha o khano ko parti nyona Kenya dabari parce que angatu angati ni parti kusuna Kenya antini parti kusuna Kenya kono parce que na Kenya mais yanga ni golnya mo gonu ngari bon malheureusement wana commission ya télé nyari pe émission bani ani asura de koni parce que kibegal sugan la way koni ni motani politique khibarendi en tout cas keni nyimatu hakila simo wi maga kata parti ju na utu gede kumen nga hankanga kumen nga opposition nga koy mogo bani sugadi simo wi maga par rapport inyangolu mogo bon yogo wadi ana ga munda jamane kenen nyakebe ho sire nyani haga kile kebe bata kili sire heti. Voilà, c'est ça qui fait la différence entre les partis. Yo, bon, à part que l'élection pour Dangé Valle, à Jamane ke Rakiseke, alors Jamana Tore Kurma Kirse, il a mémoire. Ouais. Bon, qui me va les non cinéma ati admin wale qui a dit, c'est-à-dire, Hako, erreur go no finada. Hako ani kami erreur no kami rekole finada. Non, en paqueto. Na fahamu
koy anga kebe kono kenan ke ngari en khallen yo parce que ngati erreur anke mara parce que o nyogati Omar Rizan ko reconnaissait mais kemma kaba après o crescendo jamane crescenda mewari ngesi me kemmo wa exactement wakati be e wa o crescenga jamane crescenga ti yomda na wari jamane crescenga yamunda na wari wakati be kemma jamane ke yinna kada tu dinga parce que ni me sedo ala tunya nanti bo iwa tele jamane ido jamane crescenga tele sa do kinga sa dinke billa daga ndagara me wari talagari me ugara oda higabe ko nda ko ran ci mawngani kebe kata gelli ya joppe kebe kono déjà ngatu gelli élection ko ya risanu nga joppe tan bitanu après yogonu joppe parler tini wa dialogue ke bare kon anexa ina pourtant opposition kebe ikun nagati ko IF ado Sini Mohamedou Boubacar Birana ado Kan Hamidou Baba kunyi igara memu nanti inta élection risanu ko reconnaître xa ken no gondi notamment Birando Kan ibugu nandaga nanti kunga tele dialogue ngamorse et puis avec qui Aziz kembe Aziz wa imogontu na gatelle ikunga ila gemu pour wa mundana dialogue ho c'est i wari mogonye kanke wari mogoheti nda ko krisen nangani ntimma ummaga ada ganani ado ho ibe gana adi krisen ngani me wala an nya krisen kurumbanyas ke hompo hana aho hillandi sere ganan khirin nan tanalli anta ta do weri katanga daga terinka parce que ngana daga a hiti a wallo no hodi angal lantam anga ronade ka na diga mo ko nan daga an ka hakli nyana ngana diga mo ko nan daga en fonction de garti ko nan da anyi mena hay keta ando surben ga golnya do me anna kinya kana masala gelle ka gana dunya ka telle aga mun daga daga kibe kana daga ka ma dunya ka kana ta ma dunya donc a daga a sagata parce que la khirina talla nyimi daga nyimay parce que nke mara amma ga nyatu ga simanante ko ina opposition donc hankan garin kirko balla wala kan godo hawati no hankan no wait kin ngure nan jawanen kon kodne nke hankan ga gollu nyugon dabara gani dabari ncho kana dangania na misale ko nan dangani lenki kiye ngatu lenki ministre ho maga iga kibe ga gelli sa han kibaren to pin jamane ke a hay gollu dabar ni lenki nke so kana dangania pourquoi parce que hay ngatu nanti agol ko koto yene nanti peut-être ka gollu ko wa koto na ga katuno tele magam li ga tele no gobe mais aga kibe hay ko sera aga dabar ho sera jamane donc ona magati na opposition yari donc ku ngara ho dabari ntadu ngene kenga nke maga kenta jamane yo ken fut kat question tanani arni ot nanti arni nagandangi to khirs khase kebe gene Aziz aga na khiri fofo so indu nyene na wutu gel festival ni ko do fotana mais keta ke khirs kurma khir ndenya khirs ke daga ado Amadou Dada do isu daga keta bon man keliti bon nke do nkrisenga o make ndiga men ko hin kenga kane mingara parce que nke di sere ngara ho wari hogi magasimo ga sunanga ka kebedi il faut que na hin nyunu fahamu hin mais pour na nyile kata antini leke Aziz wakatinga Aziz da sorondi mundi huai qui fait que kata abila daga agar soron khiri kata opposition khiri kata ho ingaba intadugina pourquoi parce que na wutu gelli Aziz gara kutita da baraka tawo hina agar jopa gelli Dakar e gara menyinonga masala ngu ben ga dabari ado kempalle agar yere agati wa dialogue dabari kun experience no andanya ado soronga gemu kebedi abakati anta tawo iga gemu kebedi anta tawo nakam donc finalement opposition kati ce n'est pas la peine o gati lodo serenga menyino agankli ho na nyimai o ga kibe konno ana bagadi donc finalement l'opposition découragée kebe gari sa taga batenga lengi andani ado opposition nga hokono wala ke nyimme gara digan kanu gonu parce que gagné élection ay tele élection nga ada programme nyanya maka ada hoga be ko nanti dabarni agana kun kilembatu ayo go wadi anani watele do ku fahami nga ado nyam o war kilum mo nga ora waya tele kin kiletara kagar ho dabaro o maga ganta soron ko o demana wona ken ka denon solo jokni parce que opposition rôle nyana di o magati alingo da malingo da ngani élection ken dabari a dangi keta ken po halde o gana to to ko natano ku ke on taka ke on tarizin ku on taka tu on taka no kiri fobe on tay aga no kiri on tay on ta woni on ta jamani demana on ta jamani de on to ko yimen demana donc fala buda raxe nyugo anna ho nyugo waranunga haya ndanye anga aga hiti ko ya andungai anna warana na wasa bagani parce que wanka bana tele kare lenki nke maka haya ndanye aganya golli kutenye hanka kurumba ke quand même ala here hay opposition nga au moins opposition nyugo idiga katono sehene mena ha ndanye gollu kuma ke nyata nyogo
ora wari parce que ada wul mawlud ada gimo ahmed dada ada gimo ado les gens de tonka tawassul soronga adi gimo wala wul bokar ado kungim no nyani d'ailleurs nkeda ko nanti konto yake grimani parce que jamane ko o munda onta munda hata mbinnu ngayere kungani opposant nga ils sont le président des partis o kana hayiga ko kubino ganyaki li CVE ana kana amiru baba di groupe amakunga makonkri amakonkri finalement arkan yo finalement ada khili mais il a fallu que soronna ko nanta ada khili cham sama ha ndani parti ganta ba watu kamim nanti leader ni wa jamane ndi anyika na tringana parce que ko aga maga oui oui c'est sugar anan ko c'est tringa ani trinka ani woni me bo ko yidi donga bo ken ho bari hon po yilandi o gana hay shingiti ke festival gay be gay sas ada opposition ada yogono khiri nkentatu hina kende parce que mpay tindindi ni na fahamu manchigi ma hata mbinu ku banbe suwari parce que nonga ho gabe wano nga gado ke mbatenga nkiga madunge mais le fait a déjà gi khili nanti ina likaya ame makori peut-être anani anamunda inguni kati ya mogonyo godi parce que agar kibe ni arda itini iwa kututa bantene idina hadiba kam mais ananya fonne aga tele bo andanya ga kenya kam ana maganya tana ga kamfene digamenye ana tuwabu ngake ko na qu'il pose des actes aga na kunda bari o ku gara sima nanti ho sirenya o mogara de madi ka kebe o ga magi madi mogara ko nan to magi mo kede parce que ora yino na gem hodi ana yo me gaja khoyi na buru ana yo ora way seyni me dangan o me famu tan ko ga seyni me dangan maga tampi jamani ke mogara ki leki tay anani honne ma o ka ga nanya tan go ma gumaran katte nyagani kenya na hi fitnal din jamani ndi wona mo dona kenya okay comment anke anga khibaru ku sivene wala tini khadwani taghe ar keme bito kita est ce que keme bito no anda gol ku idegmu ak dek tere ki legan wori agar kubeni koy programme gen wandi fori bon nke fompo fana nke maga kuni hinu tan tuba munkara ni ala kame sine kame bito nya wala la wayati bon nke maga c'est pas ça qui est important d'autant plus que o ga jamane kibedi il faut qu'on a famu nanti o hay tagun honya kama oga ma mundi agarni wala sama kumbani donc il faut qu'on a hera on a ke impoinde ke tore be ga giri dang nanti ku sino tangi tami danginte jamane ke vraiment jamane le mun tambi surtout ho gani sere hankal loge itampi jamane ke miskino nun tampi jamane ke bon akengari ati mi gara kenju gada ka o watu nanti adigan kanundi raka nyugo ara ko nanti ko ikibe ga dangi ara golisuru dabari bo kungolu sira no gala hatu kungolu siru mani parce que awati ni ara golisuru dabari mi kigara her hayiga kun jokini mo gobe andanya golisuru ngani jamani tampintonga ga kun kama gari tampindi aga hinni kama ga hilla tampindi ya kenga nanya ken dangan hisru ukuma ga hisru ke maga hisru hede kan hompo hana e hompo hilladi jamani ke hompo hana ugan ciri a sabatini kenni gelli kabila no kusu ga golnyanga menyini iga golnyanga dome iga jamane ke tagan nke maka kenya ni gollen po hana nka hina ma wari ari agara tuga golle dabari aga ni gollen bas nke mati digame man anaya agara golle dabari vraiment aga ken koyni parce que d'ailleurs même au contraire parce que ngana hay biroso wa kono bon bien que nke maka kunga aga ni jamane be a démocratie ga kinya rebe andal dingi dangani na conseil ministre dabara nani famille bani ani ga so nomene pourvu que anani iga golle ke dabara normal ka oga onyoga demu kenye ganninga kitere ndaga akelli anandro ko tana ken anamaka ken pondi ngatu nanti anga tore ko tenya maka simata nanti akenya ni hankan kirsenga tan kibaga lingara na kenya dabara ado soro yangol nga dobe ado soro yangol dobe ado ko be ni ga golnya dobe yukon wadi intamu ndaga kilitre sire ntaga mais il faut ka kenya na tuwi nanti aganya hoho yani huren kirsenga huren kirsenni yay donc iga kebe wari i programme ngar kebe riti ina munda kenya ndangi kaga nani no kunyo ga galantenya ga ngana mutu woni ga tabal nkata nanti ga tike be kenya ni ça veut dire que simplement ganinga kebe ga kenya pile continuer donc pour na sa ga ndindike hinyo go wadi effectivement ya timidement ça veut dire que fono wala ni mamdana hinyo ga bari kha c'est pas suffisant il faut kana hoka hi sagwenga kata question no be surtout aga kata gele ke takandi ndebe ga jamane le munna ana here haya ga kimba ka jaman na parce que aga kato da bar jamane le munga makai maka tambi antake jamane na aga be gal din ko ga daga kibi e wa kabila so hayti karanya pratiquement haya ndani akem fotu ga hedi parce que da nya système kebe ga dangi jog meka way kebe ga dangi akama atakinga di bo kubini yimenu itakandi tonga ni yimenu takinga di
imen taxengari parce que kena ko nanda ngani par exemple ogana awutu comme élection kebe ga dangisa ku bene woga xili CV kana Amadou Baba du groupe nke geli gari du groupe ke kahu madugi i nyangol i golimo nga parce que na ko i gara kabila bani awutu nanti kunna daga golnya i gatele i ga hankam mundu ita ifeke tagumo ba tagumo voilà angana guga angotu voilà bon alors organise o gatin conseil ku ga kabila ba asun anda kem mo anda woge angotu wakati yanta baka bon na mulana digal logoro ko maram soni gora surtout politique woga jamanu soni gonga breni no kusu nawtu Mauritanie ag oga no kusu oga woni jamanu nyano on logoro jamanu politique o kana on en participer nke d'habitude nga kolon nanti ko incha gongani ana nya ngana isehene surtout kata politique khibare o jamane khibare ne ana nyi ntati nga sehene ti soni ko to wala nga sehene ti hatambinu to wala ay parce que ona jamambane nyade nke maga a surakenda wol honda soni nke o suni bane nyani parce que o suna jamambane kare jamane ke rante lingono anani bani suga di anta kengen ke anta kit ka jamane ke araka ke beleng soni konti bani suga di an ngojene da nyi mai hina an ngana kisiyani anna to wojene do kebe kan karang oga raka ke belengi o ku soni ko politique nga o matenga i mo ngoti ke nga vraiment huani agallante tele kane andanya oga munda ona takita jamane ke yo hakenga est ce que kengerere anta hakunya hakumbeni fini no karanga no fonu ngarin kata karanga no fana an karama karawani soni ani soni ngeje parce que an haya ngana karanga angara ho kara an kagara kebe kara soni nke heti angara kebe kara anda tuwa wudi ani anga daga wurno kentambaka choni ka oda takasi effectivement o soni nko haya ndanyi bon so nkema dunye tellement oga tino ko o ma intéressé politique nga mo nyogodi non c'est à dire que oga nyana oga politique ndabar ni mo ko kebe dia il faut ko ona dunya nanti jamane ke ga traîner mo kebe lenki jamane ke nya kabila khibare nye hina o ma bugu kindi sado bila bagadi il faut ko ona mbirea pour ona mbirega kubenu gani iga politique ndabar iga kane oni dema kamo yo gani wari iga ragibe oga tun nanti o simondi simolla ite domo ona daga di batenga parce que oran jamani ran tanyana ka horan tanyana anai kanan kentai so ningen ka problem ni Kenya bani sugadi anta munda bani nganyani ikanan ken Allah da surun taga min yirundi ka hunga na dabari fuka nani abada obligatoirement yugunu gadi kunyana kanan ko kuma ga halle kunni dema dare aken cembe ni hala dun konya ka so ninko intatte ngana kata ko khibari election ngana bar anti walla e way gana ti so ngana do fe interni wote ngana dabara inta walla akhabe gani igana ta wanga ni salon di haydana o ga jamane ke jama bonon tenyane ana ke mo goda ana ke mo gadi to ngene kha anken nyime da mandaba seren kam maga simme nanti jamane na mani dabar ni da simme anken ka katulu man dabar an jamane dabar kin kona mare munga surtout lemu do yagaru sembe ni ya da kumbane ni ya dangan kiri khiri ina nyimi geli partinu na ndega ndagen lo politique nundi ina li c'est l'occasion wogena ngama ankane kutu fo no anda kemba ngani sorondanga nan tunan sanki fati nan tunan me khoni wona daga do parti ke ngila hotel do hyper bati ankila hotel EFP Sénégal hotel RFD Sénégal hotel de Tawasul fo bref no kencu koni nandala nke maka na anga kato nyini nogosu ho nyike ho kendi ni ho ko anga daga anga ni nogoka a hitita anga nogondi tan togonga anga sukendi dibate ay anga ni nogondi anga janga anga kebe nogondi Kenya manko ku antuku kara so ngodi bon Kenya kenga na dangi na yilleri ni kata o partinga parce que c'est suka la ngonya kata na mare munyaga ina droto ina nyimike partia parce que parti khorenyen partiani aga kayini kumbane partinu benu ga jamani sirondini akayini ya parce que gela gol nyankitunga o maga menene ona to ko nimeda ngano ona lo politique ndi ona nchahe ona kartunu mutu soronga daga nugusu i khanunkin o khana daga wono khalle kin takbe ko ona kita o maga to yere kumbane hallo gatini hayo kuntadi ken digame kenya ninke maga surtout kata marimo nawari yo maromo soninko warha campagne gilli khamasla wala dan yaruna mi woro sorbe keni dome keni bakari wogeya yo sereni aga politique ndeberni asiginte ngen khadi soninka ko ado jamane ke fosu ga jamane ke romu sunyan bane o jamane ke ga sikmo be yo tigo mama ketna ku haqqati kino khadi waraga masla ke kama serbe wodanga camera ken dahmani ona ko itana lagana muktana bi to assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh